Tere hommikust kõigile, kes vaatama tulevad. Ma mõtlesin, et ma teen ühte asja väga spontaanselt, nimelt seda, et täna on ju pannkoogi pühapäev. Ja siin olen ärganud juba tegelikult üks tunnika tagasi ja minul on niimoodi, et minul kõht kohe tühjaks ei lähe, seega ma ei söö siis, et ei pea kohe sööma hommikul. On, ja nüüd ongi tunnik on umbes täis saamas ja ma mõtlesin, et kuna ma teen, kuna pannkoogi pühapäev on, siis ma teen ilmselgelt pannkooke endale hommikusöögiks ja kiiresti. Ja kuna viimasel ajal on just teemaks olnud valgubatoonid, valgupannkoogid, minult on küsitud neid nii väga palju online kui ka isiklikult, siis ma mõtlesin, et ma teengi täna valgupannkoogid, näitun, kuidas mina neid teen hetkel. Lõpetan siin paar tööasja ära, et nagu ma ütlesin, et märkasin siis juba üle tunni tagasi. Ja kuna ma kohe ei söö, siis midagi muud ka nagu väga teha pole veel pühapäeva hommikul, et siis ma tegin tööd natukene, vastasin klientide kirjadele, kirjutasin oma retsepti valmis ja nüüd siis hakkame kohe valgupannkooke tegema. Ma vaatan, et inimesi juba koguneb, tere hommikust kõigile ja ma ei tea, pange like näiteks, kui te ütlesite vastu tere hommikust, aga ei pea panema, et ole. Et küsimusi võib kagi küsida, kuigi ma ütlen, täna mul ei ole tegelikult üldse aega, sellepärast, et ma teengi selle hommikusöögi nüüd kiiresti ära, näitan, kuidas ma neid teen ja siis põrutan edasi seiklusi läbi elama, sellepärast, et tänaseks on üks põnev asi planeeritud. Nii. Vaatame, et inimesi ikka kogunege. Ma arvan, et umbes 30 inimese pealt hakkan tegema, et siis mul peaks olema valmis ka kirjutatud see asi, et ma saan alustada. Vot. Ja nii, natukene veel ja paar asja veel. Aga teate mis, ma vaatan, et kell on tegelikult päris palju ja selle ikka, alustame. Lähen siis oma kööki ja hetkel ma ei ole mitte mingid ettevalmistusi teinud. Hakkan seda täiesti nullist tegema, nii et kui keegi tahab aega võtta, siis palun väga võtke. Loodan, et mind on hästi kuulda. Kui on kvaliteediga midagi, siis palun lihtsalt kirjutage ja ma saan seda korrigeerida. Nii, siin peaks vist hästi näha olema. See on siis minu köök, tere tulemast. Nii, kõigepealt, mida ma teen. Ja uued inimesed, kes tulid ühesõnaga, täna hakkame tegema siis pannkooke ja nimelt valgu pannkooke. Ja mina teen need täiesti tavalise tooraine, kui ma ei pane sinna mingisuguseid valgu pulbreid, valgu asju on ja et ma ei näe selle mingi pointi sellepärast, et saab ka ilma ja ma vaatasin ühtes valgu pannkooke, et seal oli ka muna ja igasugused piimavalgu pulbrid asjad, et kas tahab muidugi rohkem valku võib panna, aga see pannkook, mis mina juba teen, on need pannkookid siis, mis tulevad, need on juba kokku, on seal juba vist natukene üle, no umbes 25 grammi valku, mis on tegelikult täiesti piisav nii mehele kui ka naisele ja valget suhkurt, jahu, sellised asju ma selle kasuta. Aga ma hakkan vaikselt pihta sellepärast, et aeg on armutu ja mul on vaja tegutseda edasi. Kohe kui ma olen hommikusöögi ära söönud, siis panen ma minema ka. Nii, aga siin, mida ma kasutan? Siis kasutan blenderit. Võib kasutada ka saumikserit, kes tahab, köögikombaini, mis iganes. Võib ka käsitsi seda teha, kes tahab, aga mina otsustan, et mina teen seda blenderiga nii. Järgmiseks lähevad siis munad. Neid ma võtan 3 tükki, sellepärast, et nii ma saan hea konsistentsi maitse, ma saan piisavalt valku. Sest kui ma teeksin 2 munaga, siis ma kardan mu kõht jääks tühjaks, sellepärast, et süüa ma saan peale nüüd seda üritust, kuhu ma lähen. Peale seda üritust ma saan süüa jälle umbes kella 2 paiku. Seega ma pean umbes 4 tundi olema aktiivne ja ilma toiduta. Nii et seda ma teen kõige paremini siis, kui ma olen söönud korraliku hommikusöögi. Nii. Järgmiseks, mis meil lähevad sinna sisse. Nii, järgmised asjad, mis meil lähevad, on kaera, jahu, kaneel. Soola ma võtan sealt, seda ma näitama jätka. Ja üks banaan läheb. Täiesti tavalise suurusega banaan, no, mis ta on siit selline. Ja, no, kes tahab, ma võin ära ka kaaluda, palju kooreta banaani sinna läheb. Et see ei ole minu jaoks mingi... Ma olen pridi ala olnud, ma olen natuke kõvemaks. Ühesõnaga,
kui muusika läheb liiga kõvaks või midagi, siis lihtsalt öelge mulle ja ma panen vaikseks, et ikkagi pühapäeva hommikul. Nii, ja olen üksinda kodus. Nii, ja panen lihtsalt selle banaanid on paariks vaikseks trükiks. Ja panen sisse. Ongi. Väga, väga, väga lihtne. Nii. Ja panen siis kaneeli ka siia sisse ära. Pann ka sooja, sellepärast, et kui te kiiresti tahate, siis ma panen tegelikult panni esimese asjana sooja, sellepärast, et see pann peaks olema täiesti sooja selleks hetkeks, kui ma hakkan siis praadimiseks valmis olen. Ja praadimiseks olen ma valmis üpris kiiresti. Kaneeli ma panen ohtralt, sellepärast, et mulle jubedalt kaneeli maitse meeldib. Nii. Ja nüüd panen siis kaane peale. Ja kõigepealt, mida ma teen, on see, et seda jällegi ei pea tegema. Ma lasen lihtsalt selle muna, banaani ja kaneeli. Panen soolaga ära. Lasen selle näpuotsades soola, mitte rohkem. Panen lihtsalt selle siia sisse. Ja nüüd pange siis kõrvad kinni või arvutid vaiksemaks. On nüüd korraks hakkab, tuleb häält. Nii. Valgupannkoogi segu tegemine on peaaegu valmis. Üks komponent veel panna ja ma lasen siis niimoodi, et ma panen selle jahu viimasena, sellepärast mõnikord on lihtsalt nii, et kui ma alguses seda kokku võtta panin, ta viskas seda jahu sinna äärdesse. Ja ma pidin kaane ära võtma, ma pidin lusikaga seal surkima, et see ei olnud väga fun. Ja ma panin kogu ära, või selle banaani ära kaaluma, aga õnneks banaanid on mul kõik ühe suurusega. Seega ma sain seda teha. Õusnaga, siimane on läinud sisse kolm muna ja banaan, mille jah, 85 grammi. Eks siis see banaan, mis ma siia sisse praegu panin, on ju süsivesikute pärast, kes muretseb. Siis need süsivesikud siin üldse palju ei olegi. Sellepärast, et üks banaan 85 grammine, seal peaks olema ilusti alla 15 grammi süsivesikuid. Ja ma panen siia kaerahelbejahu. Mulle jubedalt meeldib mingit spetsiifilist põhjust ei ole. Ilmselgelt valget jahu siin kasutama ei hakka. Aga samas, kes tahab ja teeb seda juba nii-öelda banaani ja munaga ja valge jahu. Kaks supilusikatäit, mitte niimoodi, et pannakse põhimõtteliselt pool valget jahu ja suhkurt ja kõik asju. Nagu te räägite, suhkurt ma siia üldse ei pannud, sest selleks pole vajalik sellepärast, et banaan on tegelikult juba päris magus ja hea selline süsivesiku pommisene, sest nii, ja nüüd siis lasen uuesti selle läbi korral. Nii, ja see on tehtud. Nii, Erli Leht küsib, et kas saab retsepti. Muidugi saab, ma võin selle, tegelikult ma olen, no seda ma pole veel kirja jõudnud panna, aga ühesõnaga retsept on tegelikult väga lihtne, nii, pann on juba päris hea. Et retsept on lihtne, praegu hetkel ma panin 85 grammise banaani, siis ma panin kolm muna, üks banaan, siis ma panin kaks supilusikateid kaera jahu ja näpuotsaga soola ja kaneeli siis vastavalt maitsele, mida mina panen tegelikult, ma panen suht ohtralt kaneeli, sellepärast, et jubedalt maitseb seal. Nii, nüüd ühesõnaga see segu mul siin on valmis, ta on päris vedel, mõnda võib see ära ehmatada, tegelikult sellest ei ole midagi hullu, et ta vedel on, sellepärast, et lihtsalt pole. Ma panen natukene kookusrasva ka, esimesel praadil ma panen, aga ma panen seda üli vähe, eks siis siit natukene. Ja mis tahab, võib mingis muud rasva kasutada, mina kasutan rafineerimata. Rafineeritud kooksasva, see on siis see, millel pole maitset ja millel pole lõhna, sellepärast, et see mulle jällegi sobib kõige rohkem. Võib ka teisi õlisid kasutada, aga ei pea. Nii, nüüd ma teen hästi väikse proovika, vaatan, kas pann juba võtab. Ja nüüd, mida ma siis teen, on see, et valan. Siin ma vaan näitan. Nii, oi, juba läks sassi. Nii, valan siit sellised väiksed pannkoogid ja siin on umbes kaks supilusikateid, kes ei taha valada või ei saa mingil põhjusel valada, siis võib teha niimoodi, et teed kaks supilusikateid umbes, võib kolm teha, miks mitte. Nii, ja nüüd ma siis ootan, kui need valmivad
Ja sellise kuumusega, mis mul on siis praegu umbes 70, et ühesõnaga kõige võimsamalt pole mõtet panna, kui te praete, sest need tegelikult tulevad hästi sellised, siin on delikaatsed komponendid sees, on ju, nagu näiteks banaan ja muna, on ju, mis siis küpsevad tegelikult väga kiiresti, kui suurt kuumust kasutada ja siis võibolla te jäete lihtsalt alt kõrv ära ja peate jõua küpseda. See, kui te praete neid, siis sellise keskmisest üle natuke kuumusega, kindlasti mitte selle kõige suurema kuumusega. Nii, nüüd on sul aega sinne jookse. Nad on siis umbes minutikese siin peal mul olnud. Ma näen, et juba hakkab pead tahkeks muutuma. Ja kui te esimest korda teete, on ju, soovitan aega võtta. Mina seda tegelikult tegin. Ja siis, mida ma saan siin teha, on see, et ma saan siia alla piiluda ka natukene. Ta tõmbab päris kiiresti, tõmbab selliseks päris tahkeks see konsistents, on ju. Ja siis siin alla saab piiluda, on ju. Et me proovime need asjad ikkagi teha sellised kuldpruunid. Ja Erli, kui sa kuulsid, mis ma sulle retsepti suhtes ütlesin, siis sa võiksid näiteks öelda, et võiksid kirjutada, et sa said retsepti ikka ilusti kätte. Aga ma kordan selle veel lõpus ka üle. Nii, ja mida ma siis... Aha, siin on veel üks küsimus. Gretel küsib, et kas ma ise mõtlesin välja selle. Põhimõtteliselt küll, jah. Selles mõttes, et tegelikult ei, banaani pann koogid ju, neid ma esiteks olen retseptiga varm pannud, aga ma mõtlesin lihtsalt üks päev, et maitse on nii hea. Nii, aga ma pean ümber pöörama. Nii, näitan seda protsessi ka. Nii, on ilusti näha, jah. Näete, siit ilusti läheb pann koogi läbi, tal on mingi probleem, ei ole, pööran ümber. No, on ju. Ilused näeme, näitan ühe veel, et osad ütlevad, et neile tule see välja. Nii, panin jällegi. Labide see alla ja pöörsin ümber. Nii, lükkame meie äärega ilusti alla, sest pühapäeval peavad perfektsed painikoogid olema. Nii, väga hea. Kas ma ise mõtlesin välja? Ei, tähendab, mitte selles mõttes nullist ma ei mõelnud seda välja. Mida ma siis tegin, oli see, et ma tegin neid painikooke ja mõtlesin, et väga head painikoogid on, aga seal oli natukene minu jaoks süsivesiku valgu rasva suhe paigast ära ja mida ma siis tegin oli see, et ma lihtsalt lisasin selle ühe muna, lisasin ka supilusikade kaera jahu, ehk siis panin ühe muna koos natuke rohkem kaera jahu, et see konsistents tuli natukene paksem on ju ja maitse tuli suurepärane, mingit muna maitset kui sellist spetsiifilist eraldi juures pole, et keegi mõtleb, et kolm muna, et see hakkab nagu, maitse hakkab seal teisi maitseid varjutama on ju, absoluutselt ma ei tunne mitte mingit muna maitset. Nii, Camilla ütleb, nii head ja tervislikud tulevad, teen järgi, aitäh, palun, nüüd tulevad, tõesti väga, väga maitsvad tulevad. Ja Kaisa palub, et ma võiks retsepti kirjutada siia, muidugi, ei ole probleemi. Nii, ja nüüd nad on teiselt poolt ka mul, need on mul natukene praadinud ja valmised ongi, nii, siin ma siis... Näite, kuidas ma ümber pöörasin jällegi, et ei ole mingit probleemi pööramisega, kui te teete täpselt nii, mille retsepti ma mõnen. Nii, siin on siis näe, pöörab korraks ümber, nüüd nad on juba mõlemad poolt praetud, on ju. Ja sellised väga ilusad, näiteksin. Ja ma ei suuda oodata, mille ma neid sööma saan hakata. Nii, siin ma olen ettevalmistanud endale siin muud asjad ka, millega ma siis seda söön. Klaas vett, seda ma kindlasti joon rohkem, ja marjad, mis ma eile turult tõin. Siin mul on mustsõstrad ja maasikad. Need ma siis enne söömis purustan natukene kahvliga kokku ära. Ja ma võin seda vahepeal siin ka teha, kuni ma seletan. Nii, pann on nüüd natuke liiga kuum, võtan korraks ära. Panen tule ka alla, sest kindlasti mida ma ei taha on see, et mu pannkoogi pühapäev lõpeks sellega, et mul on kõrvenud pannkoogid ja nüüd jälle valan. Siia. Ja mõne aja pärast see segu on tegelikult oluliselt nagu ühtlasemaks ise läinud, et need mullid on välja tulnud ja see kord peaks tulema väga ilusad painkoogid. Ja ma kindlasti näitan ka. Aga mida ma siis teen on see, et ma olen selle segu siia peal on ja nii, ja siit tuleb üks painkoog veel. Ja seni kaugu, kui need siis küpsevad, võtan oma marjad. Milleks on siis maasikad ja mustsõstrad. Ja siis ettevaatlikult päris puruks ma nüüd tee. Ja muideks marjade sisse, kuna
õnnestus leida keskturult väga, väga õiged marjamüüjad ülesse. Ehk siis, kes müüsid väga häid marju, siis kohe kindlasti ma ei lisa siia ei suhkurt, ega isegi mett, ega mitte midagi, sest need on lihtsalt nii magusad juba, et selleks pole mitte mingit vajadust. Ja siin hästi ettevaatlikult pigistan, et seda nende marjade mahla ei hakkaks igal poole lendama. Nii, siin teed see teie silme. Silme all see tehtud praegu, see on nii-öelda toormoosi, mida tahetakse. Ja kellegil vist oli küsimus ka, et oli see eile raadius, ma ei mäletagi, et kas ma võiksin keeta need marjad läbi ja suhkurt lisada. Ma ei tea, asutus, mina võtsin ka need sügavkülmast on ju ja ma ei näe mitte mingit põhjust, miks need peaks keetma esiteks või miks sinna teiseks peaks suhkurt lisama. Nii, ja jällegi umbes minutik on möödas, hakkame siis pannkooki pöörama. Kõigepealt piilu tal on pole vaja, ma olen neid oma jagu teinud. Nii, jällegi pannilabidas alla, põmm, ja pöörame. Ja näete, kuumust keerasin väiksemaks ja noh, ma ei tea, on tuld ka va. Noh, mis te arvate? Väike like va? Tulid ilusad? Tulid. Aga ma olen neid ikkagi päris palju teinud, mulle tärab, ma õnneks ei kõrbe ega midagi muud ka juhtud selline. Mul on nagu sünkroonis selle aja ja pannkoogi küpsemise ja kuumusega, et ma tunnen seda pliiti hästi. Nii, ma ootan, siin on veel küsimus tulnud. Nii. Ja Linda küsib, et kas võib ka mõnda muud jahu kasutada peale kaera jahu. Valget jahu kasutada ei tahaks. Ma arvan, et muidugi võid. Et kasutage seda jahu, aga sa pead siin kohal katsetama. Mina väga palju katsetanud pole, sest minul on tegelikult kodus mandli jahu. Siis mul on kaerajahu ja kookosjahu. Rohkem mul jahusid polnudki. Mandlijahu, kui ma tegelikult olen juba ammu neid pannkooke teinud. Aga see kord ma otsustasin lihtsalt midagi muudega. Mandlijahuga tulevad ka väga head. Muidugi, mida mandlijahu ei tee, on see, et igas toidus on mingil määral nagu vedeliku ka. Et mida see kaerajahu teeb, on see, et ta imeb selle vedeliku nagu endasse. Imeb selle vedeliku rohkem endasse ja see tekstuur või see see pannkoogi jahu läheb nagu selliseks sametisemaks, on ju ühtlasemaks. Nii, Erli kirjutab. Nii hea, tahaks ka. Erli, see on üli lihtne teha, on ju. Üks banaan, mis kaalub ilma kooreta, seal kuskil 80-100 grammi, kolm muna, kui sa tahab valgu pannkooki teha, ja kaks supilusekaid kaerajahu ja siis vastavalt maitsele kaneeli ja soola ka näpu otsaga. Ilma soolata ma proovisin ja ma pean ütlema, et see ei olnud päris sama, sest sool toob maitse palju paremini esile. Muidu oli lihtsalt kuidagi, ma ei oskagi öelda, mis maitse see täpselt oli. Aga nii, oi, ma juba pöörsin ümber siin osad, aga okei. Nii, siin on siis teisele poolel, vaatame, kuidas tulevad. No nii, ilusti pruunid. Nii, ma juba ausalt öeldes ei suuda oodata, millal ma saan kõike seda sööma hakata oma siis äsja tehtud toormoosiga, mis on siis see siin. Nii, jää, köögikaalu siin, kui kedagi huvitas. Siia ma nii kasutan kaalu, sest muidu on niimoodi, et kui mingit retsepti head asja teed on, siis tuleb ikka numbritega tegelikult paika panna, küll, et siis jääb paremini meeldega. Nii, panen selle toormoosi siis siia teile kõrvale, mida ma hakkan kohe sööma. Järjelde lusikat ma sinna ei pane, sest ma nii fancy ei ole. Nii, ja siit mida ma teen on siis see, et panen pannkoogid üksteise peale ja pannkoogi lähevad talvikule teiste juurde oma järjekorda ootama. Ja viimase ma teen siis sellise natuke suurema, kui nii öelda võib ilusti segusid kõik välja. Kes tahab, võib lusikat kasutada. Ma ei saa midagi siia jätta. Absoluutselt mitte midagi. Väga hea. Nii. Tühi. Abimees blender. Lasin kiirelt vett ka sinna sisse, sellepärast, et kui hiljem pesemiseks läheb,
blenderi pesemiseks, et siis see ei ole ära kuivend, ei pea kaua aega nühkima. Aga see viimane vannkook, mis ma siin teen, on selline suurem ja koledam kahjuks, sellepärast, et see läks sassi. Aga sellest ei ole tegelikult mitte midagi hullu. Onju. Sellest ei ole midagi hullu, sellepärast, et maitse saab sellel asjal ikkagi väga hea olema. Et mind see välimus toidu puhul praegu hetkel kohe kindlasti ei huvita, sest ma pean kohe välja tuiskama ja siis ei saa sellele mõelda. Nii, ja pannkook siis. Näitan teile tekstuuri ka. Nii, selline on, katki ei lähe, on ju, hoiab väga ilusti, selline väike, sellepärast ma väikseid teengi. Siit paindub, isegi nüüd ei lähe puruks, on ju. Ja seda kõike muna, banaani ja kaera jahuga näete ise. Kes tahab, võib teha ka suured pannkoogid, muidugi. Ma mõnikord ise teen ka suure pannkoogi ja siis keeran sinna sisse torustu selle. Aga seda ma ei ole nüüd mõnda aega tegelikult teinud, aga näete siit, et keegi kardab, et pannkood katki läheb. Ei juhtu sellist asja, näete. Kõik on ilus. Siia maani, kui suures ma väänan seda juba pikemalt aega siin, aga toiduga ei mängita. Seega, ega ma tegelikult ei mänginudki, et ma rohkem siis ei mängi selle toiduga, panen selle siia samasse tagasi. Ja nüüd selle käigus on pannkook, kole Frankenstein pannkook, ma ütleksin. Nii, palun. Selline ta on kujult kole, aga tekstuurilt, maitselt ja küpsustasemelt väga ilus. Siin on väikene mini pannkook, mis ma leidsin. Isegi see oli hea. Ond, nüüd ma ootan sinna küsimust. Kristel küsib, et kus kohast ma võin leida kaerajahu ja mandlajahu poest. Nii maitsvad nemad välja tänan. Mina ostsin eile tavalisest supermarketist. Mina käin Rimis, Prismas ja Selveris ja sealt ma saan üldiselt kõik oma asjad kätte. Et ei ole mingit probleemi sellega. Nii, siin võib ju kuumuse maha panna. Sellepärast, et see viimane pannkook on ka valmis. Seda ma sinna taldrikule panema ei hakka. Sellepärast, et läheb natukene liiga palju pannkooke on seal, et siis ma ei saa korralikult lõigata ega teha neid asju. Nii. Okei. Okei. Mõnus köök. Tänud, Merilin. On küll, mulle meeldib ka selline. Mul on öeldud väga mehelik köök, selline pruun ja kivi ja mis tahab, keda huvitab. Siis siin kõik asjad on mikrouun. Seda ma kasutan igasuguste toidu lisandite, vitamiinide ja muude selliste asjade hoidmiseks. Nii, jah, selline on mu köök. Mu köök. Seal on mul elutoad ja asjad ka, natukene seda ka. Nii, nüüd on siis niimoodi, et on mul aeg sööma hakata ja seda ma ei kavatse teile näidata, sellepärast, et ma arvan, et siin ei ole midagi huvitavat, aga esimese ampsu ma võin ikka tegelikult ära näidata. Ma teen selle esimese, kuna see pannkook on nii hea, et ta ei lähe puruks, kui teda niimoodi võtta. See on see sama pannkook, kus juures näe, lainetab, ikka kõik on terved. Et proovige teha täpselt nii, nagu te siin videos nägite, on ju, ja ma usun, et te tulevad need pannkookid suurepäraselt välja. Aga nüüd siis on aeg tutvustada pannkookile mussastra ja maasika toormoosi ilma suhkruta. Näete, siin ta on selline koos. Ja nüüd siis antka andeks, aga kuna mul on kiire ja tegelikult see ei ole minu üks suur amps, mõnele võibolla tundub, see on nagu pannkoogi, tako. Et siis ma panen selle ühe ampsuga suu. See oli hea. Mul on nii hea meeldi pannkooke on siin veel. Super hea meel. Nii. Aga tegelikult nüüd ongi nii, et ma vaatan siit viimased küsimused ära ja siis ma panen kinni sellepärast, et ma rohkem ei saa küsimustele kaks vastata, kuna ei sööda ja räägita samal ajal. Ja ma tahan neid soojalt süüa sellepärast, et sellised
painilt ära tulnud sellised 2-3 minutit seisnuna on nagu kõige paremat nii. Ja vastan kiiresti veel Kerli küsimusele ära, et ei näinud kahjuks algust, kas hiljem retsepti kuskil saadaval on küll. Kus juures retsept on tegelikult kodulehel ka olemas, et kui te panete sisse Googlisse või siis kodulehelt otsite maailma kõige tervislikumad pannkoogid ja siis leiate ka tegelikult retsepti. Nii. Rukkiaust võivad ka täitsa head olla. Ja sorry, ma tahtsin vabandada ka, et ma ette ei teatanud absoluutselt, et ma sellist asja tegema hakkan, aga see tuli nii spontaanselt, et ma isegi mõelnud selle peale. Ma mõtlesin selle peale mingi aeg nädala ajal keskel, aga siis tuli uuesti, mõtlesin, et teen ära. Ja et sa pidem järgi vaadata, aga ma ütlen veel lõpetuseks ka retsepti ära. Retsept on siis valgupann kookidele, 3 muna, 1 banaan, 2 supilusikatäit kaera jahu, kaneeli maitse järgi ja näpuotsaga soola. Ja kõrvale läheb mul siis mustsõstra ja maasika toormoos, kuhu ei ole lisatud suhkurt. Ma lihtsalt tegin kahvliga kõik selle asja puruks. Segasin ühtlasemaks ja nüüd ma siis söön neid. Nii, mulle sooviti head isu. Ma tänan. Ja ma loodan, et teile, et te saate seda järgi teha. Ma loodan, et selline spontaanne asi ei morjendanud kedagi, sest muidugi ma oleks võinud teada anda, ma oleks võinud seda kõik koos tegelikult teha. Ja ma arvan, et võikski tegelikult teha, et ma proovin edaspidi, kui on selline kokkamine mul plaanis ja teen midagi sellist erilist, et siis võiks miks mitte, võiks teitsa koos lausu seda teha. Jo. Ja siis saab küsimus esitada, kellegi on probleem, on ju. Saab kohe küsida, saan kohe vastata, on ju, mida teha. Nii, aga nüüd on siis kõik, ma jätkan söömisega kõigile ilusat pühapäeva ja ma lähen siis seiklema. Okei, nägemist, tšau!